Хӗллехи кунсемпе усӑ курса Сӗнтӗрвӑрри районӗнчи Карапашра пурӑнакансем пӗлтӗр кӗпер хывнӑ. Хулӑн пӑр пулни ӗҫе хӑватлӑ техникӑсӑрах тума май панӑ. Унсӑр пуҫне вӗсем урамри ҫула йӗркене кӗртнӗ. Карапашсен пуҫарулӑхӗпе тӑрӑшулӑхӗ, тен, ыттисемшӗн те тӗслӗх пулӗ. Карапаш ялӗнчи ҫак урамра унччен ҫул пулман. Ҫавӑнпа кунта пурӑнакансем йӗпе-сапара пылчӑк ан ҫӑрӑлтӑр тесе техникӑпа ҫӳреме тӑрӑшман. Машин-трактора урам пуҫӗнче лартса хӑварнӑ. Пӗлтӗр ҫулла Карапашсем кунта ҫул сарма йышӑннӑ. Укҫа-тенкӗ пухса шутланине пурнӑҫа кӗртнӗ. Хаваспах тӳлерӗҫ, пачӗҫ укҫисене. Мӗн тума кирлӗ ун пек, кун пек тесе пӗри те никам та ним те каламарӗҫ. Питӗ лайӑхах. Калаҫса татлатпӑр та и ҫав ӗҫе тума пурте тухаҫҫӗ, пуҫтарӑнаҫҫӗ. Хам пӗччен тӑваймастӑп ҫав ӗҫсене, но халӑх пулӑшнипе пулса пырать. Урамра 18 кил, тӑршшӗ 300 метра яхӑн. Кунтах культура ҫурчӗ вырнаҫнӑ. Ҫул сарнӑранпа вӑл ҫӗнӗ вӑйпа ӗҫлеме пуҫланӑ. Ҫӑмӑл машинсемех питӗ лайӑх. Ҫӑмӑллӑнах кӗреймеҫҫӗ халь ӗнтӗ асфальтпа кӗнӗ пекех питӗ лайӑх кӗреҫҫӗ. Клуб вучахне мӗн чӑваш эстрадӑсем те час-часах килме пуҫларӗҫ пирӗн пата ҫӑмӑл машинсене кӗме май килнӗ пулни пирки. Эпир питӗ савӑнатпӑр, питӗ кӑмӑллӑ. Халь нумай пулмасть кӑна килсе карӗҫ пирӗн пата. Иртнӗ ҫулталӑк кунта пурӑнакансемшӗн тухӑҫлӑ пулнӑ. Урам вӗҫӗнче вырнаҫнӑ плотина урлӑ вӗсем хӑйсен вӑйӗпе кӗпер хывнӑ. Пӗтӗм ӗҫе хӗллехи вӑхӑтра тунӑ. Артемьев Петя пала, Бахмутов Роберт пала. Хамӑр ачасемпеле шутласа пӑхрӑмӑр та тӑвайраппӑр-и? Тӑвайраппӑр. Май килнӗ таран материалне илсе килтӗм. Хамӑрӑн администраци пуҫлӑхӗ Николай Михайлович тоже кӑштах материал пала пулӑшрӗ. Камӑн килте хамӑр урамра мӗнлескер материал пулнӑ, кам пама пултарнӑ пачӗҫ. Шупашкара кайса винтовой свайисем туянса килтӗм. Пӗр кунта свайисене шаплаттарса лартрӑмӑр та и кана-кана васкамасӑр эпир где-то пӗр ик уйӑх турӑмӑр пуль во кӗпере. Ҫирӗп кӗпер пулса тухнӑ. Унӑн тӑршшӗ 45 метр. Унччен кӳршӗри Кӗчкей ялне плотина тавра ҫӳренӗ. Кӗпер пурри ҫула 2 ҫухрӑм кӗскетнӗ. Кӗпер питӗ лайӑх, ҫӑва ҫине каян чухне те халӑх кунтан каҫса ҫӳрет. Мӗн чирке каян чухне те кунтан каяс ҫу вӑхӑтӗнче хӗлле хӑнче ҫӳремеҫҫӗ. Вӑрман витӗр каспа ҫулсем начартарах. Кирлӗ япала каҫу. Тӳртерех кунта ял тӑрӑх ҫаврӑнӑш ҫӳрени мар. Карапашсем ял таврашӗнчи пӗчӗк пӗвесене те тасатса тирпейленӗ. Плотинӑра вара тӗрлӗ пулӑ ӗрчетеҫҫӗ. Кӑҫал вӗсем кунта кану вырӑнӗ тума палӑртнӑ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алена Артемкина, Никита Углев.